Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Канаш, Улатӑр хулисенче, Патӑрьел, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ районӗсенче Хӑтлӑ хула проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн ҫурт картишӗсене тата скверсемпе лапамсене ҫӗнетме палӑртнӑ. Шупашкарта ҫеҫ 100 миллион тенкӗ тӑкаклама пӑхса хунӑ. 25 ҫурт картишне тата халӑх канакан 3 вырӑна улшӑну кӗтет. Вӑл шутра Константин Иванов скверне, Модӑсен ҫурчӗ чарӑнӑва тата Шупашкар суту-илӳ умӗнчи лапама. Юсамалли вырӑнсене палӑртнӑ чухне кунти предприятисем те ӗҫе хутшӑнма кӑмӑл тунине шута илнӗ. Михаил Игнатьев халӑхпа тачӑрах ӗҫлемеллине каларӗ. Проекта тахҫанах юсаман картишсем кӗме пултарччӑр. Проектпа килӗшӳллӗн ҫулсемпе тротуарсем сармалла, саксемпе ҫутӑ юписем, ҫӳп-ҫап витрисем вырнаҫтармалла. Ыттине вара ача-пӑча валли вӑйӑ лапамӗ кирлӗ-и е спорт тренажерӗсем вырӑнлӑрах-и, ҫывӑхра пурӑнакансем хӑйсем суйлаҫҫӗ. Пурӗ кӑҫал 70 картишпе 14 кану вырӑнне ҫӗнетме палӑртнӑ.